Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Tere raadio ja podcasti kuulajad. Autotund on eetris, stuudios Martin Mets ja Tarmo Tähepõld Geenius uudisteportaalist ja pärast lisandub meile veel üks inimene. Räägime täna linnamaasturitest, joomisest, elektrist ja rahast. Kuidas kõik kokku sobivad? Ja sobi. Kuidas nad ei sobi kokku? Kõigepealt alustame uudiste osaga ja kui ma sirvisin viimase nädala uudiseid, siis mul tekkis üks pilt ette ja ma mõtlesin, et sellest tuleb rääkida. Kirjelda nüüd seda. Ma kirjeldan seda pilti, et mul on internetis sükene koht, feedly.com, kuhu tuleb mul sisse autouudised erinevad, et ma ei peaks käima üksikutel lehtedel. Ja vaatasin täna uudiseid ja uus linnamaastur. Ja tekib tunne, et autotööstus on jõudnud sinna kohta, kus nad saavad valmistada ükskõik mis keretüübiga autosid ja see ei tekita neile lisakulu. Aga ükskõik mis tüüpi, nad teevad ikkagi ühte tüüpi ju. No sellepärast, et seda ostetakse, ma arvan, et kui kõik hakkaksid praegu kabriolette ostma, siis nad tõmbaksid katused maha ja tuleks 4 eri suurust kabrioletti. Lihtsalt Eestile olulistest autodest, ehk siis Eesti ostjale, mitte Eesti riigile, on sügisel tulemas Škoda Kamiq. Avalikustati pildid, ühesõnaga seda saab gaasiga tellida, väga oluline, kindlasti on hakkavad inimesed ostma. Kuhu see üldse paigutub nüüd Škoda linnamaasturite rivis? Kõige väiksem. Kõige väiksem, okei. Põhimõtteliselt on ta siis nagu on Seat Arona ja Volkswagenil on T-Cross. Nii, aga edasi, täna lugesin, BMW teeb siukse auto nagu Urban Cross, seda kirjutas Urban X, sellepärast, et tal on vaja vastust Audi Q2-le. Ja seal uudises oligi välja toodud, nad sisuliselt mängitakse sentimeetrite mängu. Et BMW-l puudus auto, linnamaastur, mis oleks 4,1 kuni 4,2 meetrit vahemikus, sest nende X2 on midagi 4,3 meetrit kopikatega. No selge, tuleb BMW Urban X, Urban Cross. Siis on vaja Audil omakorda midagi X4-le, mis on BMW siuke kupeelik maastur. Tuleb Audi Q3 Coupe. Ühesõnaga, see asi on väljunud kontrolli alt. Mina, kes ma olen pigem olnud alati, mulle ka linnamaasturiga meeldib sõita ja kõrgel istuda, et ma loodan, et autotööstus, selleni me jõuame saates pärastpoole. Omale praegult nagu liiga julmalt põlve ei tulista sellega, et turundusosakond istub seal põhimõtteliselt tehases projekteerimisliini ääres ja ütleb, ja nüüd tehke see, ja nüüd tehke see, ja nüüd tehke see, ilma et sinna kallale mingid raamatupidajaid ja terve mõistusega inimesi lastakse. Ford Puma. Kas sinna mälet Ford Pumat? Ei mäleta, aga Ford on üldsegi nagu linnamaasturite valikus ja öelnud üsna, neil on see Kuga. Just, Kuga ja Edge. Ei ole vist asjad, mis on vähemalt Eestis liiga populaarseks saanud. Ei. Siis on Ford Edge, mis on ka pigem USA oma, aga on võimalik ka Eestis uuena osta. Aga Ford Puma oli mõnikümmend aastat tagasi väike 2-ukseline sportauto, siuke väike vilgas, suhteliselt ringraja inimeste lemmik. Nüüd tuleb Ford Puma, linnamaastur. Nägin seda isiklikult Goodwoodis, oli väike linnamaastur. Aga Fordil on veel EcoBoost ka, mis on eriti imelik. Pumast plaanitakse teha ka ST-versioon, mis on kiire. Ühesõnaga, tahaks nüüd ka, et siis hakkame lõpetama selle asjaga. Et mitte sellepärast, et linnamaastureid ei peaks tootma, vaid et igale inimesele toota oma auto, mis on täpselt tema vajadustele, see ei saa olla majanduslikult kuidagi loogiline. Sa nüüd mõtled nagu, et teeme moodulautosid, et ma tahan endale täpselt sellist autot ja siis... Ei, selles mõttes see oleks eriti kift, aga ma kardan, et autotööstus ei ole praegult seal maal ja lihtsalt üks hetk me avastame, kus on nad, ehk siis saate teises pooles, avastame, kus nad on omadega päris uppi lennanud, mis iganes põhjustel. Aga nad nagu ei saaks nagu seda rongi enam pidama. Et toimub siuke võidurelvastumine. Et kui BMW-l on väike kupe maastur, siis peab Audi tegema väikse kupe maasturi, Mersul ka kindlasti tuleb, et see läheb natuke... Ja ostjal on jube raske, Aga siis jääb mulje, et nagu, seal ei ole nagu väga vahet, kõik teevad ühesuguseid asju.
aga miks nad teevad? Ja siis inimesed ostavad, ma ei tea. Kas nad katsetavadki piiri, et millal inimesed enam ei osta, nad tulevad sinna müügisaali, nad näevad, et seal on 82 erinevat autot ja see tagurdab välja, lähebki ostab see Tesla, sest Teslal on 3 tükki neid ja ta ei pea mõtlema, kas ta tahab 10 sentimeetrit pikemat Teslat või lühemat. See oli siis hästi lühidalt kogu linnamaasturite uudised, mis praegult niimoodi uute autode kohta mul jäi silma uudismeediast. Et olge valmis, väga palju tuleb neid juurde. Aga mulle jäi silma selline uudis, et juunis tabati Eesti teedelt rekordiliselt palju linnamaastureid? Ei, see oleks ka omamoodi, jah. Aga ühesõnaga, eelmisel juunikuus oli siis teedelt tabati 823 joobes juhti ja viimati tabati rohkem 6 aastat tagasi. Ja mis arvad, mis see põhjus on? Kas põhjus on see, et nüüd rohkem inimesed joovad? Ja alkohol on odavam. Aga see oli juunis, aga okay, tegelikult on asi selles, et Postimees analüüsis neid puhumisandmeid, palju politseinikud panevad puhuma juhte ja kui tavaliselt on see viimase 7 aasta jooksul 64 000 korda pannakse keskmiselt 6 puhuma, siis viimase 2 kuu jooksul on see olnud 105 000. Okei, see on, mis ta on kümnendik, Eesti rahvast. Jaa, on puhuma pandud, on ju. Just, mind näiteks ei ole. Jah, mind ka ei ole, aga see tegelikult näitab seda, et politseinikud on väga aktiivselt teedel ja siin üheks põhjuseks öeldakse see, et see on kiirmenetlus on tulnud ja nüüd jõuab palju rohkem panna tegelikult puhuma, politseinikud jõuavad palju rohkem teha. Jaa, kiirust ei pea enam nii palju mõõtmast on mobiilsed kaamerad, aga tõesti, et ma tean, et selliseid asju tehakse neid reididena, et sa saad kõige rohkem autosid, kui sa paned paariks tunniks ühe suure tee kinni ja lased kõigil puhuda. Aga üllataval kombel politseinikud just ütlesid, et kõige rohkem ei tapata mitte reididel. Mitte tapata, vaid et seda massi, see 105 000, et läheb sealt läbi. Aga tegelikult ei tapatagi mitte nende reididel, vaid ikkagi see, kui peetakse kinni kahtlane auto. Ja selles mõttes, ja just siis tabatakse tegelikult neid rohkem. Et 800 kätte saadud, ma ei tea, kas on see nagu palju või mitte, aga 105 000 testitud autojuhti on ikka päris kõva number igal juhul. Kusjuures siit tuli ka välja huvitav fakt, et milline on keskmine joobes autojuht ja millega ta sõidab. Kas sõidab väga uhke uue autoga ja tal on suva või on siis mingi vana ront kuskil maakülas? See vana rontist on õige vastus, sest marki ei ole täpselt, või mudelit ei ole täpselt öeldud, aga tegemist on 98. aastal välja tulnud Volkswageniga, et ma ei tea, mis see siis olla võib. Selge, nii et kui näete jah, sellist Passatit või Golfi, siis hoidke eemal, et äkki on joobes juhtroolis. Aga huvitav see, et reididel nii hästi ei tööta, kas võib-olla see, et reid on selline asi, mille sa paned pikalt paika sinna ette, et veis, veisiga patrull võib kogu aeg kiirelt liikuda ühest kohast teise. Aga kui sul on ikkagi kogu see reid ja see mitu tundi kestab. Ja... ma arvan, et asi on ikkagi selles, et enamik inimesi on normaalselt ja sõidavad kaine peaga ja pigem sa näed sellist, et keegi sõidab kahtlaselt, siis on suurem võimalus, et tegemist on joobes juhiga kui see, et sa lihtsalt pead hulga inimesi kinni. Teeme siia vahele ühe väikse pausi ja siis oleme uudistega tagasi. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Autotund on tagasi ja kui me rääksime ennem linnamaasturitest ja sellega, et ega autofirmad, autotootjad endale sellega põlve ei tulista, siis nüüd on avalikustatud teise kvartali majandustulemusi ja see päris nukker pilt avaleb siit, et Nissanil kukkus siin kasum 98%, plaanivad koondada 12 000 inimest. Tesla, palju neil kasum kukkus? Ma ei tea seda numbrit praegu sulle pealt. Ma nägin, et nad on pool aasta jooksul üle $1 miljardi saanud kahjumit, et ma kujutan ette, kaua see selline autode tootmine neil veel kestab niiviisi. Sa räägid nüüd kummast? Teslast. Okei. Nissanist Nissani pärast ma tegelikult ära ei muretse. Jaa, et seal on see liit Renault'ga ja keegi ta ikka ära päästab, aga Tesla, me oleme seda kauem saadet oleme teinud siin varsti 2 aastat ja eks meil on alati see sama uudis, et kauaks siis raha jätkub ja tundub, et jätkub. Et Teslat praegult hoiab pinnal see, et ta on ikkagi saanud mingit pidi oma tootmise käima. Autosid tegelikult ostetakse. Viimases kvartalis vist kõige rohkem Teslasid tuli tegelikult tehastest välja kui kunagi varem. Just, et Tesla mure ei olegi praegult see, et nende autosid võib-olla nii palju ei osteta, kui see, et nad on nende tootmine lihtsalt liiga kallis ja nad ei ole saanud seda ära optimeeritud. Siis loomulikult Jaguar Land Rover 400 miljonit naela kahjumit
plaanivad ka kõvasti ümberkorraldusi. Ford pani kirja väga suure kahjumi, sellepärast et nemad juba hakkasid varem restruktureerima kogu seda mudeli valikut, ühesõnaga. Ilmselt see Mondeo kaotamine on üks osa sellest. Jah, ja muuseas, et lihtsalt mitte siia kuivade nende raamatupidamisi aruannete juurde jääda, siis tegelikult näitas ka juunikuu Euroopa Liidu automüük selliseid numbreid, mida ei ole ammu nähtud ja mitte heas suunas. Et eelmise aasta juunikuuga võrreldes müüdi Euroopa Liidus 7,8% vähem autosid, mis on, see ei ole enam mingi murdosa, et ühes riigis oli mingi põhjusel natuke vähem. Ja näiteks Balti riikides Läti tõusis, ma vaatan, kus siin oli, üllatavalt järsult kukkus uute autode müük Rootsis, kus juunis müüdi 52% vähem kui eelmine aasta. Mis siis selle põhjus on? Ja poolaasta tulemused näitavad 25,6% langust. No mis selle põhjus on? Rootslased on nii ökod, et nad ei taha enam autosid osta või uusi autosid. No või siis on ikka see sama see koll, millega kõik juba 5 aastat ähvardavad, et kohe läheb kõik lõhki ja tuleb järjekordne majanduskriis ja et võib-olla rootslased seda juba praegu kardavadki. Või ongi see tsükkel, et hetkel on pealt kõigil uued autod ja neil, sa ei saa lõputult uusi autosid osta. Ja Rootsi on selline heaolu riik, kus ilmselt see autopargi vanus ei ole enam väga suur, kõrge. Aga kuidas Eestiga on? Eestis on vaikne, et pigem ka natukene langemas. Et siin see suur pidu, ma ei teagi, selline ökosõber minus ütleb, et tore ongi, kui läbi saab see tarbimispidu mõneks ajaks. Sellest ökoteemadest me saame kohe varsti jätkata, et kui me räägime elektriautode toetusest, et kas siis see on asi, mis hakkab autoturgu siin kasvatama või mitte? Aga jah, et nende suurte firmade rasked tulemused hakkavad, neid on ka siin näha, et need samad firmad nagu Jaguar Land Rover, et Eestis Inglismaal müüb, Jaguar Land Roveri traagik ongi see sama Inglismaa ja pidev see Brexiti, mis kestab ka meil juba kaua, 2 aastat. 2 aastat, jah, mitte rohkem, 3 äkki juba. Et kui ma käisin Inglismaal, siis need samad autod, mida sa siin ei näe, Land Rover, Discovery, kõik, hästi palju seda kohalikku autotoodangut. Ja kui see turg kahtleb, kui see turg ei osta enam, pluss hiinlased, kes ei osta, siis ongi, et sa oled nii ühele turule suunatud, siis võib kiiresti raskeks minna küll, küll keegi ta jälle ära ostab selles mõttes. Aga samas, kui Euroopas see autoturg kahaneb praegu, siis kuskil just mujal maailmas, kui me räägime Hiinast või Indiast, et kas seal just ei ole nii palju tõusu? See ongi see probleem, et Euroopas on olnud selline kas siis stabiilne või väike tõus kogu aeg, aga seda kasumit ja seda sama firmade positiivsust on vedanud see sama Hiina, eriti just premium autode turul, BMW-d, Audid, kõik need Land Roverid, et hiinlased vahepeal kohutalt hakkasid ostma ja nüüd ma ei tea, kas siis ka, et rikkad hiinlased said otsa. See just ei ole, seal keskklass ikka kogu aeg kasvab ju tohutu mühinaga. Või siis on neil ka ikkagi tekkinud tunne, et äkki ei peaks ostma kogu aeg oma uut Audit. Või on Hiina autotööstus ise juba nii hea, et nad ostavad, saavadki osta oma autosid, mis näevad paljud välja ka kui Euroopa autod ja nad ei peagi siit tooma enam. Et ei ole seda staatust, et hiinlane võib-olla on leidnud endas selle uhkus üles kohaliku toodang üle, et ta ei pea näitama kellegile. Telefonide puhul on see juhtunud küll, et eelmine aasta just käis see jõnks läbi, et inimesed enam Hiinas oli muidu iPhone ikka see, mille poole pürgida, aga nüüd ongi, et Huawei on juba müügis number 1, et kohalik müüa. Et ilmselt täitsa võimalik, et autodega juhtub jah seal ka sarnane asi. Aga vaatame korra lähemalt otsa nendele Eesti müüginumbritele, et kui müük väheneb, siis mida tegelikult eestlased ikkagi juunis ostsid? Juunis ostsid tavaline väiksem keskklassi auto ja loomulikult keskmine linnamaastur. Paku, mul on see tabel ees. Kahjuks mul ka, ma tegin ka lahti, ma räägin, et esimene on Toyota Corolla, et millest me just eelmine nädal rääksime, et see keretüüpide valik on nii lai, on ju, et seal on midagi igale ühele. Ja see on selline fliiti auto, see on taksoauto, see on kõigile sobib pereauto, et ta on nii kõigi auto. Teisel kohal Toyota RAV4 muidugi, siis tuleb Škoda Octavia, Renault Clio ja Kia Ceed. Aga Renault Clio, ma peaks ütlema, et ei ole võib-olla see asi, mida tänavapildis nagu nii palju tegelikult näed.
no vot, see on nüüd, seda üritatakse ka, on paar korda üritatud lahti hammustada, et kust need tulevad, et need ei saa ka olla kõik fliiti autod, sest et Eestis ei ole nii palju suurettevõtteid, mis fliiti müüvad ja seda täpselt ei tea, et kas siin kasutatakse mingit ekspordiskeemi ka või mitte. Et Clio on juba kuude, et mitte öelda aastate kaupa kogu aeg topis olnud. Octavial on, ma ei tea, kas need paremad ajad hakkavad läbi juba saama ja kõigil on juba olemas, kes on Octaviat kunagi üldse tahtnud. Esiteks ja lihtsalt sellepärast, et uus Octavia tuleb sügisel. Arvad, et inimesed vaatavad väga selle järgi tegelikult, need inimesed, kes Octaviat ostavad? No need, kellel hakkavad 5 aastat vanaks, ei muidugi, selles mõttes, et ma arvan, et küll vaatavad. Ja nende autod hakkavadki saama nüüd garantiiaeg läbi ja siis nad tulevad ilusti sügisel vuta ja hakkavad seda uut nõudma. Ma arvan, et Octavia tõuseb siis, kui uus mudel väljas on. Aga protsentidest võrreldes eelmise aastaga juunis, eelmise aasta juuniga kukkus 5,5% Eestis. Ütleme, maailma turgu ta ei kõiguta, aga 5,5% on ka märgatav. Ja kogu poolaasta lõikes on meil praegu 1,8% vähem. Aga kui me räägime erilistest autodest, ja ma ei räägi praegult Ferraridest ja Lamborghinidest, mida ma ükspäev vaatasin, neid muuseas ka ei ole müüdud juunis. Et ma tahtsin teha uuesti uudist, et mis ägedaid autost on tulnud registrisse, aga ei ole. Siis hübriidautosid müüdi 268, ma arvan, suurem osa nendest Corolladest ja Toyota RAV4-dest, aga 18 elektriautot. Nii vähe? Ei ole, see on palju. Kuidas see palju on 18, see on ju... Ma arvan, et siin ma olen näinud mingid turvafirma autosid, et keegi on ostnud mingi suurema kogus, sest et need elektriautode numbrid on mõnikord olnud selline 1 ja 2 ja Eestis on elektriauto turg selline, me ei saa rääkida mingist elektriautod, et meil oli hästi edukas ja siis oli Porschesid ostetakse iga kuu kõvasti rohkem kui elektriautosid üldse kokku. Aga me saamegi kohe varsti rääkida natuke pikemalt sellest, et kui elektriautodel oleks ostutoetus, kas siis ka nende numbrid tõuseksid märgatavalt. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Autotund on tagasi, stuudiosse tuli juurde veel üks inimene, Joonas Alliksaar, kes on üllatus Geenius uudiste portaalist. Tervist! Nii, me saime elektri peale minema või? Jaa, et eelmisel nädalal tuli siis uudis, kui peaminister Jüri Ratas andis valitsuse pressikonverentsil teada, et riik võiks kaaluda uuesti elektriautode ostutoetuse tagasitoomist. Et kunagi see oli, millalgi 5 aastat tagasi või natuke rohkem. Oota, mul on nüüd korraks segadust, kas ta nüüd ütles, et peaministrina, et võiksime hakata kaaluma või on konkreetne meede õhus? Mina olen aru saanud ikka juba numbreid on siin välja öeldud. No on öeldud välja jah, et 5,000 euro ulatuses võiks siis toetada uue auto ostmist. No nii, nüüd me saime mingigi indikatsiooni 5,000 eurot. Võin tuua võrdluseks, et kui oli see eelmine voor, kui me ostsime Eesti riigile 500 elektriautot ja siis said inimesed veel ise ka osta Hispaania koodi, oli vist Hispaania kvoodirahade eest. Midagi sellist ja nüüd see on sama või oli Jaapani, sest sellepärast me pidime Mitsubishisid ostma, et see oli Jaapan ja siis oli keskmine toetus, mis välja maksti, oli 16 300 eurot, sest et seal oli maksimaalne toetussumma oli kuni 18 000, see oli kuni 50% auto hinnast, aga mitte rohkem kui 18, kui ma mäletan õigesti. Mis tähendab seda, et Eesti teedel ilmus väga palju uusi Teslasid. Nii, aga mis sulle praegu tundub, et see 5000 eurot ostutoetust, kas see on nagu hea asi või on see vajalik või? Ma ei tea, kas ta hea või, muidugi on hea, alati on hea toetada keskkonnasõbralikke liikumisviise. 5000 võib lükata hetkel kahtleva inimese senna poole, et okei, davai, ma ostan ära. Et ta on tegelikult oma arvutused teinud, et ta tegelikult saaks endale lubada. Me toome kuulajale siin näiteks praegult üks elektriauto, millega saab sõita päris pikka maad, ligi 300 kilomeetrit, on Nissan Leaf, maksab alates umbes 30 000 ja üle, pigem 35, kõvavarustusega 39 000. Nüüd me räägime inimesest, kes on valmis panema oma auto ostu natukene alla 40 000 euro. Ta kahtleb, ta on võtnud pangast pakkumised, ta räägib elukaaslasega, sõpradega arutab õlleklaasi taga ja nüüd tal tuleb ots, kuulga, ma annan sulle 5000, mina osta nüüd. Võt see inimene ilmselt läheb ostma. Jaa, aga kas me
peaksime seda toetama, mina vaata olen nende toetuste suhtes ikka väga skeptiline, et sa siin rääkisid siin et kliimamuutused roheline, aga Eesti elekter, et see ei ole ju, kui meil see siit tuleb, see ei ole ju väga roheline. No aga kui sa oled liitunud selle rohelise paketiga, et sinu kodus kasutatakse roheline. Aga kui sa saad, ütleme, et kui sa juba kaalud, kas osta 40 000 eest uus auto, et kas siis on vaja siin toetada veel 5000 euroga? Ei, ma ei tea, see on, pigem ongi mõtteviisi või et iga okas loeb, et me siin ennem ka vaidlesime, et kui sa tahad olla näiteks festivalil, ma käisin Viljandi Folgil, väga öko oli kõik, kus sai oma nõudega süüa osta, ise pesid neid, aga kui palju see kausi pesemine, see vee raiskamine, et niimoodi võib päris lolliks minna. Ma läksin nüüd kaugele, eks? Ei, sa läksid jaa, aga võib-olla, ma toon siis teise näite, et elektriautode probleem on ju 2 asja, miks nad meil siin laialt ei levi, üks asi on laadimistaristu, teine asi on suhteliselt kõrge hind, et see Hyundai Kona elektriline versioon on 40 000, tavaline 17 000 algavad hinnad. Vahe on rohkem kui 2-kordne on ju, et kui me paneme sinna toetuse, siis see ei motiveeri meil ju neid müüjaid neid hindu alla tooma. See toetus praegu tuleb 1,2 miljoni euro ulatuses, räägitakse, ja siis 240 autot. 240 autot. Jah. Ei, Eesti mastaabis sa ei saagi, sa saad mingit, sa saad neid rohkem linnapilti, aga minu arust on ka see täiesti, kui ma tänast numbrit kuulsin, et 1,2 miljonit, aga miks? Ei, kui sa nüüd küsid, kas sellist asja on vaja? Ei, sellist asja ei ole vaja. Selline asi peaks olema selline meede, mis igaüks nii kaua kestabki, kuni kõik, kes tahavad oma elektriautot on seda osta. Mitte, et nüüd läheb mingiks võistluseks, pooled ostab, ma ei tea, mingit taksoettevõtte omal ära juba selle kvoodiraha eest, eks ju, või mitte kvoodi, vaid selle toetuse eest. Elektriautode toetus, mina olen küll majandus mõttes liberaalne pigem, aga mingid asju tuleb toetada. Joonas, mis sina arvad, et No minu meelest on see miks küsimus väga hea küsimus, et igal toetusel võiks olla nagu mingisugune pikem eesmärk, mida see toetab siis, aga see 5000 eurone toetus kõlab tõesti sellisena, et nüüd on nagu elektriautode vallas mingi linnuke kirjas ja kas see tõesti see üks kahtlev autojuht, kes nüüd ostab endale selle Kona, kas see on see, mida meil on vaja, et äkki peaksin vaatama natuke pikemalt ette, sest kui me vaatame Norrat on ju, siis seal on väga lihtne, miks nii palju elektriautosid on, et sul on võrgustik, aga samas sul on ka see, et elektriautot on tavaautoga võrreldes sul juba soodsam pidada ja osta, kuna see toetus on niivõrd märkimisväärne. Norra ei ole, nemad müüvad kõik oma selle maa seest tulevad kütuse teistele ja siis sõidavad ise elektriga. Aga sa, Martin, tahtsid öelda? Ma tahtsin öelda seda, et mina ikkagi näen, et me teame, et tulevik on see, et elektriautod tulevad. Sellepärast, et nad on keskkonnasäästlikumad, nad tulevad idees ka inimesele ju odavamad pidada ühel hetkel. Et miks me siis natuke veel ei oota, need hinnad kukuvad. Praegu minu meelest see 5000 eurot, see ostutoetus, sellega maksame kinni lihtsalt nende autotootjate arenduskulusid. Ja, aga miks me peaksime seda tegema? Muidu hinnad ei kuku. Aga küll need hinnad kukuvad. Ega nagu enne just rääksime, et see Eesti autoturg, see ei muuda mitte midagi suures plaanis, kas see kukub 5% kõik teised ka toetavad, eestlased panevad oma väikse panuse, iga okas loeb. Jah, see on kliimaeesmärkide mingi, et meil oleks kuskil mingi CO2 emissioon või kuskil oleks siin on ju, saaksime kuskil Excelisse väikse linnukese teha ja siis me paneme, et me teeme elektriautode toetuse, nad kostatakse rohkem, mis me saame jälle linnukese. Mitte just see, et see kuidagi tegelikult nagu oleks mõistlik või vajalik või kasulik. Mida see kasulik all silmas peab? Ta muudab mõtteviisi, inimesed näevad, tänaval ongi ja päriselt sõidavadki elektriautod, isegi see 240 autot, näed, sõidabki ja ongi võimalik ja ta ei seisagi tee ääres niimoodi, et aku on tühi. See minu meelest, see rohelised asjad, need ei käi päris nivisi, et teeme nüüd teavitustööd ja siis inimesed teevadki nivisi, sest nad mõtlevad, et see on hea ja õige inimene peab nägema, et kus on see konkreetne kasu minu jaoks ja siis ta näeb, kui ta ühel hetkel näeb, et teeb arvutuse, et näed elektriauto pidamine, soetamine, tuleb minule väga odav. Nii tee nüüd arvutus, neid on nii palju tehtud, et elektriautod tasuvadki lõpuks ära, kui sa nüüd saad selle 5 ka veel sealt alla. Ühe elektriauto paagi täis nii-öelda, millega sa saad sõita siis ligi 300 kilomeetrit, maksab paar eurot. Siis jõuame teise probleemini, see on see laadimisvõrk, et see oleks nivisi, et selline sõna nagu see
sõiduulatuse ärevus või see kaoks ära, et me ei peaks üldse mõtlema sellise sõna peale, et neid laadijaid on sama mugavalt ja sama teede ääres nagu on bensiinijaam, et siis põhimõtteliselt need samas bensiinijaamades oleks need laadijad. Nüüd me selles mõttes saate formaadi mõttes läks nüüd igavaks, sest selles ma olen nõus, et ma arvan, et Eestis ostetakse, mis siin oli 18 elektriautot, võib-olla 50 ka ilma igasuguse toetuseta kuus. Kui inimesel oleks teada, et ta võib, kõik need, kellel on elektriautod, nad väidavad, et mingid range anxiety, mis sa ütlesid, sõiduulatuse ärevus, ei ole tegelikult, on sul piisavalt, see on ainult väljamõeldud probleem, aga inimene peas mõtleb seda ikka, ma ei saa elektriautot osta, mis siis, kui mul elekter otsa saab ja kõik see, ja siis on Eestis mingi hädine laadimisvõrgustik, mis kunagi jälle kvoodirahadega üles ehitati, nüüd nad ei suuda ju seda isegi, see hange kestab ka juba 2 aastat või? Vanad laadijad, vanad formaadid. Nii et ühesõnaga me jõudsime sinna, et see pange see 1,2 miljonit laadimisvõrgustikku, mitte väga hea, nii, nüüd on meil siin valitsusele idee antud. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Ja Autotund on tagasi oma viimase plokiga ja nüüd räägime siis autodest ka vahepeal, päris autodest, mille sees on bensiin, aga natukene elektrit ka. Joonase proovisõidu rubriigis on kunagine Eesti rahva lemmik, praegult on RAV4 ta troonilt tõuganud, mõned aastad tagasi oli igas peres Honda CR-V, nüüd on uus CR-V. Nüüd on uus CR-V ja minu peres on ka CR-V olnud juba aastast 2004. Nii et siis kolmas põlvkond. See nüüd, millega sina sõitsid on... See on 5. põlvkond, aga enne on siis läbi käinud 2., 3., 4. Ja kohe küsin, kas evolutsioon või revolutsioon? Ütleme nii, et CR-V puhul on see kindlasti evolutsioon, aga ütleme, et Honda hübriidtehnoloogia osas võib-olla võiks isegi öelda, et revolutsioon, sest et see, kuidas hübriidlahendus on tehtud, oli tõesti muljetavaldav. Uuel CR-V-l, eks ole, mõni aeg tagasi tuli uudis, et Honda ei paku enam diiselmootoreid ja nüüd on valikus siis ainult 1,5-liitrine turbomootor või 2-liitrine hübriidsüsteemiga variant. Nii, ma kohe küsin, mina olen saanud, mul ei ole Hondot olnud, olen saanud eelmiste CR-V-dega sõita ja sorry, aga Honda mootorid, nad on need VTEC mootorid, ma saan aru, on maailma ühed kõige vastupidavamad mootorid, et sul ei ole nendega probleeme, aga pagan, jõudu neil küll ei ole ja kiirust ja kõike selle tavalises Honda CR-V-s on kõige aeglasem auto, millega ma eales sõitnud olen. Täiesti nõus. Eelmise 3 CR-V 3 etteheidet saakski kokku võtta vali, aeglane ja janune. Väga hea, kõik olulised asjad. kõik asjad, mida autot ostes nagu tähele panna. Ja tegemist oli ju müügi edetabelite tipuga, nii et autofirmad, te näete palju vaeva, et teha vaikseks ja kõik, ja inimene läheb ja ostab kõige rohkem valju janust ja nii, räägime uuest. Aga jah, uuel on mürasummutuse koha pealt, see on nüüd kohe reklaambrošüüril esimesel kaanel, et mürasummutusega on nüüd midagi ette võetud. Võib-olla veidi vaiksem oli, aga siin ma pead ei julgeks anda. Aga kas seda aitas kaasa mürasummutus või see, et see oli hübriid? Et ta vahepeal ikkagi lasi sul sõita ilma ju bensiinimootorita? Jah, et ma kohe jõuan hübriidajamini, aga tõesti ma arvan, et mürasummutusel mängis rolli see, et sul bensiinimootor ei teinud häält, et kui sa auto käima paned, siis sa ei saa aru, et mingisugune vahe oleks helis, sest mitte mingisugust helimootori tooda koha peal. Aga muus osas, mis on veel suuremad muutused, kui sa istud sinna sisse, oled tõesti olnud eelmistes kõigis, et oli see tuttav tunne, oli see hea koht? Jah, see oli kohe pea esimesel minutil ma saan aru, et see on CR-V. See on läbi ja lõhki CR-V, plastik on alles, aga ta on natukene kenam, natukene viisakam näeb välja arvatud üks koht seal. Ühesõnaga 4. argument, mis minu puhul auto ostul on väga oluline, on see plastik. Või selle puudumine? Ja minu jaoks on oluline selle puudumine, aga ma saan aru, 1000 eestlased ostsid seda autot sellest hoolimata. Nii, vaatame, kuhu see välja jõuab. Mis on veel tuttav, eks ole, ruumi on, panipaiku on, kõik praktilisus on alles, ta on isegi tsipa suurem kui eelkäija, veidi kõrgem ja nüüd on, et kui eelmisel põlvkonnal oli põhjal
niisugune nii-öelda katusepoks oli pandud põhja alla, kuhu siis kardaan oli ära mahutatud, siis nüüd sellel versioonil seda ei ole. Et sul tagaistmel ei ole seda eelmisel versioonil ei olnud tagaistmel seda, aga see-eest tal oli põhja all see katusepoks, aga sellel versioonil on niisugune paari sentimeetrine kühm, mis ei häiri. Räägime korra hinnast ka, et mis selle hinnad algavad ja kus palju selline mõistlik mudel maksab? See on hea küsimus. No Honda kodulehel ma vaatasin, kui ma nüüd ei eksi, siis oli baashind 26 000. Aga selle hinna eest meil ei ole mõtet baashinnast kunagi sellest ei ole vist väga mõtet rääkida, et hübriidihinnad ikkagi algavad sealt üle 30 000 ja hübriidil, mis on veel CR-V uus on, eks ole see, et teda pakutakse nüüd 7-kohalisena esmakordselt. See on oluline muudatus. Praegult sai ühe väga suure plussi juurde. Aga siin on üks aga. Nii. Hübriid ei ole 7-kohaline. Okay. No selge. Hübriid. Tehtud ju selleks, et hästi vähe kütust kuluks. Kui palju kulus? Tootja ametlikud andmed, kombineeritud 5,4. Sõitsin nädalavahetusel umbes 1000 kilomeetrit, sain 5,4. See on päris hea. See on ikka väga hea. 2-liitrise CR-V kohta väga hea, sest et see, mis mul kodus on, keskmine kütuse kulu on siuke 8,5–8,9. See on ikka päris suur kukkumine. See on üsna suur kukkumine ja mis see põhjus ongi siis see Honda nii nimetatud IMMD süsteem, kus sul on põhimõtteliselt bensiinimootoriga elektriauto. Ehk siis su bensiinimootor teeb tööd elektrigeneraatorile, et elektrimootor saaks rattaid vedada. Ja see on muidugi info, mida keskmine CR-V ostja ei peaks mitte kunagi teadma, sest et kogu süsteem teeb juhi eest töö ära ja tal jääb üle lihtsalt gaasipedaali vajutada. Et sa ei pea muretsema, et autos istud, kas ma selle IMMDB lülitsin sisse või kus see IMMM nupp on? Ei, see on lihtsalt niisugune lisainfo, mis on kuidagi väga keerukaks aetud. Aga autoga sõitmine see on väga lihtne, et sul ei ole enam ka käigukasti, eks ole, sul on intelligentne variaatorkast. Sa vajutad nuppu, sul on üks käik, sul on 2 pedaali ja auto ise otsustab, millal ta sõidab elektri pealt, mis on siis enamasti madalamad kiirused linnas, millal ta kasutab elektri- ja bensiinimootori koostööd ja siis on sul võimalus ka ütleme möödasõidul, kui sa gaasi täiesti põhja vajutad, siis sa kuuled seda 2-liitrist. Kõlab nagu selline lõbuspargi auto. Üks käik, elektriline, hästi rahulik. Aga tundub nagu selles mõttes ka loogiline see, mis see kast teeb, et linnaliikluses või kuskil ei lähe nagu, et valesti nüüd, miks sa siin nii teed? Ei, seal selles suhtes, et mitte mingisugust vahet ei ole. Et sõites algul oli küll väga harjumatu. Sul ei ole käike, kiirendus on siuke üldse mitte bensiiniautole omane, sarnaneb natukene, seal on korraga on variaatorkast ja korraga on ka see, et sul on elektrimootor, ehk siis see kiirendus on midagi sellist hästi, hästi ühtlast, aga kui eelkäija kiirendus oli kuskil 12 sekundi juures 2-liitrise bensiinimootoriga, siis nüüd on see toodud 8,8 juurde hübriidile. Siis tõesti ei ole enam aeglane, saime veel ühe miinuse maha. Aga kuhu me nüüd hakkame kokku jõudma, see kokkuvõtet tegema? Ma tahtsin veel korra, kui meil selline võrdlus on siin vana ja uuega, siis mina tahtsin vahel öelda selle kütusekulu kohta, et Toyota RAV4, selle otsene konkurent, lubatud 4,6 paberites, tegin ka hästi pika ringi, sain 6,3, nii et see vahe oli lubatuga võrreldes palju suurem, võib-olla ma oleks pidanud rohkem linnas sõitma, sest hübriidil on tihti see, et Toyota puhul vähemalt, et su kulu kukub, kui sa sõidad linnas rohkem. Ja CR-V-l on sama, et tal on öeldud, et linnas on keskmine 5 ja maanteel 5,5 ja kokku tuligi 5,4. Et selles suhtes need vahelduseks siis tootja andmed isegi ei valetanud. Nii, aga kui nüüd kokkuvõtet teeme, et soovitad osta? See on CR-V, raske on CR-V-d mitte soovitada, eriti nüüd, kui tal on kütuse kulu nii madal. Eks seal norimiskohti on, disainis, jaapanlaste meediasüsteemid on nii, nagu nad on, teatud viitega on kõik asjad, see graafika tahaks natuke uuendamist, aga eks nad on lähtunud sellest põhimõttest, et asi peab ikkagi kestma. Ja selles suhtes on küll uus CR-V, mille ma pean ära mainima, on see, et sul on labad,
mingil põhjusel pandud sinna rooli taha. Sa saad oma ühekäigulist käigukasti labadega vahetada? Jah, nii ma arvasin algul, aga tuleb välja, et see tegelikult reguleerib sinu siis taastava pidurdamise taset, mis on põhimõtteliselt, sa saad reguleerida labadega, kui palju su auto kulgedes siis pidurdab, aga mis mind selle juures häirib, on see, et kuna ma ise elan maal, siis CRV-ga sõites on väga tihti tulnud talvel kasuks see, et sa saadki panna sisse esimese või teise käigu ja libedast mäest alla minnes nii-öelda hoida käiku sees. Aga mulle tundub, et enam ei ole seda võimalik teha, sest et sa tõmbad küll 4 laba liigutust oma nii-öelda ühe käigu alla, aga auto mingi hetk lihtsalt vahetab tagasi. Mul on tunne, et autokoolide õppekavasse peab varsti lülitama ikkagi väga palju uusi asju, sest et kuidas vähendada pidurduskulu käigulabatsite abil. Ökosõitu, jah, sellest me peame ka kunagi rääkima. Minu arust on meil 1 minut ikkagi veel aega, kuigi Martin mulle siin vehib, eks me vaatame, kellel pärast õigus oli. Ma tahtsin küsida lihtsalt, kui siin on nii kogenud CRV omanik, kas see vastupidavuse jutt vastab tõele? Kas Honda on, või see me ise seda lihtsalt räägime kogu aeg, et on, aga tegelikult ei ole? Honda on. Nüüd viimane või kõige esimene siis, mis peres oli 2004. aasta CRV, pea 400 000 oli vist kella peal, kui lõpuks maha müüsime. No näed. Ja mingeid suuri katastroofe tal ei olnud. Nii et vähemalt seda on suutnud Honda viimase 15 aasta jooksul hoida. Selge, sain kätte selle, mis ma teada tahtsin. Aitäh kuulajatele, aitäh Joonasele ja kohtume siin juba järgmisel nädalal. Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad.